wanjai dopha Phathar Hasteo Raida Chaya Khe Chakma hai Chakma Bosong Lukurok Hasteo Haphai saitung Salprumno Samono Gonda Tuisha Roishabarite Korbo hai amjairabo Haphai tongma koktoma saitung Raida Chaya Khe Haphai tongibo hatai dophano mothangnai hnai khorang disanairo siring dabo Simi dopha hapmano mokolo kalai layo Phia Chakma Bosong Lukurok Hapmano Khe mokolo kalai laya Haani Bosarok Thinango Phathar Haste Tamogno Jorangono Shaiman Chinai Gobama Raida Chaya Khe Bolong Bisingo Phathar Haste Haphai Chakma Bosong Lukurok Noktang Phai Tongmani Mamlim Kasai Family Chin Koktoma Raida Chaya Khe Samono Amjairoko Nok Hok Tangai Tong Phaimani Koktoma Kasai Tong Phia Lukurok Nokoibo Nokia Hai Tabuk Siring